Syalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan i bas GBKP Runggun Balikpapan. Seh paksana kita ngelakoken kebaktin minggunta i bas wari enda, e me kap Minggu 28 Februari 2021. Ngarap kami kita kerina lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah, i ja pe kita ngikuti kebaktin minggunta i bas wari si sendah. Maka bengket kita ku bas kebaktin mingguta, si pemena kata pengalo-ngalo ras momo i bas gerejanta. Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda tetap denga kita erkebaktin menggunakan live Zoom. E maka, tetaplah sipesikap dirinta, sisiapken kerina Alkitapta, buku ende-endenta ras si debanna alu mehuli. Janah man banta si baru ikut bergabung i bas Zoom, live Zoom GBKP Runggun Balikpapan, keluarga kerina, kiniersadanta nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo ntah pe kebaktin Minggu tanggal 28 Februari 2021, si ertugas e me kap si nehken khotbah panditata, Pandita Deci Kinita Beru Sembiring, si mabai liturgi diakenta, Diaken Bertalina Beru Ginting, koordinator Pertua Rosiana Yanida Beru Ginting, si ermomo Pertua Jesaya Ginting, si ngalo-ngalo tim gugus, bage pe pianis ras song leader e me kap Gisela Beru Tarigan, rikut ras Nande Egi Beru Perangin-angin, bage pe Nande Derian Beru Tarigan. Operator ras multimedia e me kap Heri Ginting, Satri Tarigan, ras teman sendalanen. Kebaktin Minggu tanggal 21 Februari si lewat, enda adi sinin KKR, baik balita, kecil, tanggung remaja, teremna si pulung 28 kalak, kolektena lit 310.000. Bage pe kebaktin dewasa ilakoken lewat Zoom, teremna si ngelakokenca lit 35 kalak, kolekte si pepulung 330, untuk kas runggun bage pe penunjang kas 1.000 ena. E maka, masuk kita ku si peteluken kerna kebaktin PJJ ras PA kategorial, kerna minggu si lewat banci sinin i bas momonta, i bas minggu pelayanan minggu si reh enda pe banci sinin bas momonta, man banta pengurus PJJ kategorial, banci si pernen momonta ras ersinget kita man perpulungenta sope wari hana. Berita perpulungen enda isehken kami piga-piga hal si akap kami penting, selebihna kari banci sinin i bas momonta. Si pemena e me kap kerna kebaktin gerejanta i bas wari enda tetap denga siban live Zoom, tapi sue kesepakatan majelis BPMR, maka mulai Maret 2021 mulihi silakoken kebaktin tatap muka i gerejanta alu pembatasen 50 kalak si hadir i gereja, sue ras himbauan pemerintahta pe maksimum 50% arah kapasitas gerejanta. E maka, mari ersinget-singet kita man temanta kerina, man keluarga, untuk minggu depan, i bas Maret, banci kita pulung i gereja alu si mehulina melapor ku sektor ntah pe man majelis guna banci ihitung piga kita si gereja ku gereja. Tentu saja tetap silakoken protokol kesehatan guna menjaga kesehatenta ras si debanna. Si berikutna, minggu enda, minggu terakhir si endesken persembahan satu hati guna ngabang Sai Asam, enda enggo silakoken kari empat kali, e maka kari situtup i bas minggu enda ras pagi si transfer ku rekening panitia i bas gelar GBKP Runggun Balikpapan. Sekali nari, bujur man banta kerina perpulungen si enggo muat bagin, baik i kolekte ekstra, bage pe i bas transfer langsung. Si berikutna, momo sakit. Piga-piga wari si lewat, senina turangta ntah pe orang tuanta, Nande Nopa beru Ginting, lit i bas sakit, janah orang tuanta enda irawat i rumah, rawat jalan, ras paksana genduari masa pemulihen i rumah. Mari ras-ras sitotoken gelah senina turangta enda, ntah pe orang tuanta enda, banci lampas sehat mulihi ras pe megegeh guna beraktivitas bage biasana. Si berikutna, enggo ialoken perpuluhen. Ya, sentabi kami karena gangguan teknis. Iterusken kami, enggo ialoken perpuluhen i bas senina turangta sektor Betlehem nari, e mekap Bapa Joviel Sembiring, guna bulan Februari 2021, buena lit 500.000, bage pe i bas sektor Golgota nari keluarga NN lit buena 200.000 guna Januari 2021, bage pe pengataken bujur i bas keluarga Bapa Joviel Sembiring, buena 1 juta, guna kesejahteraan Pandita Deci Kinita beru Sembiring 500.000, kas runggun 500.000, erkiteken tergejap pasu-pasu Dibata man keluarga sada jabu. Runggun ngataken bujur man bandu kerina senina turang kami si enggo nehken perpuluhenndu, bage pe pengataken bujur man runggunta. Berikutna kerna saldo keuangenta, enda banci sinini bas momonta, seh paksa genduari, terakhir pencatatan 21 Februari, buena 62.886.026 rupiah. Karena keuangan pembangunta masih tetap, enda pe banci sinini bas momonta. Si berikutna, perpulungen si erulang tahun, e mekap Niko Thomas Tarigan, ntah pe Bapa Jordi Tarigan, i bas tanggal 24 Februari, Wilman Febri Ginting, Permatata, i bas tanggal 24 Februari, Liberty beru Perangin-angin, ntah pe Nande Egi, i bas tanggal 27 Februari, bage pe HUT Perjabun, keluarga Naras Bapa Marpelio Eban Tarigan, i bas tanggal 26 Februari. Runggun nehken kata selamat ulang tahun man bandu senina turang kami si erulang tahun, bage pe keluarga Naras Pendeta si ulang tahun Perjabun. Dibata si masu-masu, i bas tambah umur, bage pe i bas tambah tahun perkawinan. Si barenda momo i bas gerejanta i bas minggu enda, isehken kami sekali nari selamat wari Minggu ras selamat erkebaktin, Dibata si masu-masu kita kerina. Masuk kita ku kata penaruh. Minggu enda igelari Minggu Reminiscere, si ertina Minggu kita nggit nginget perkuah ate Dibata. Ibabai kita guna nandai kebujuren ras perkuah ate Dibata i bas kekotenta, si tentuna mabai kita netapken ukur guna ernalem man Dibata i bas tengah-tengah perbeben geluhta. Turang ras senina, mari dage tedis kita kerina guna nikapken dirinta jumpa ras Dibatanta i bas kebaktin enda. Mari radu ras sipuji Tuhan, si penangki sada pujin, i i bas Kitab Ende-endenta nomor 278, enda kari siendeken bait si pemena ras bait si peduaken. Bas gelar Dibata Bapa si ngerajai kegeluhen tinepaNa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap nampati kerina manusia i bas kerina dampar kegeluhenna, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi manusia ernalem man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ibuat i bas Johanes 1 ayat 16, bagenda katana, "Erkiteken Ia dem perkuah ate, ipasu-pasuNa kita kerina, iberekenNa man banta lias ate si la erkeri-kerin." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 313 ayat si pemena saja. Kerina Dibata si perkuah dingen bujur. Enggo icidahken Tuhan perkuah ateNa si la erkeri-kerin, gelgel nari seh ersundut-sundut. Idah kami, Tuhan, perkuah ateNdu si enggo gelgel nari icidahkenNdu, Kam Dibata si la pernah mobah seh rasa lalap. Tuhan perkeleng dingen perkuah kap, la pedas Ia merawa, janah dem keleng ate si tetap. Bujur kap kerina perbahanen Tuhan, i bas kerina si ibahanNa, Ia dem perkuah ate. Mari sipuji tole Tuhan i bas perkuah ateNa, arah ende-endenta 215 ayat si pemena saja. Pertoton pengakun i bas kurang gejapken perkuah ate Dibata. Marilah siakuken salah lepakta man Dibata, nintalah i bas pusuhta. O Tuhan, megati kal kami lupa nandangi kebujuren ras perkuah ateNdu. Megati idarami kami penampat i bas doni enda nari. E me si erbahanca kami erndele ate tupung reh perbeben ku bas kegeluhen kami. Alemilah kami erkiteken kebujuren ras perkuah ateNdu, o Tuhan. Mari sipindo perkuah ate Dibata arah ende-endenta nomor 269 ayat si pemena saja. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Padan Dibata mereken kemalemen ate. Nina Tuhan man banta kerina, "Marilah kam si latih dingen beraten, maka Kubereken pengadi-ngadindu. Tamakenlah pasangenKu ku kudukndu, janah erlajarlah i bas Aku. Sebab pasangen si Kubereken man bandu ntabeh mabasa, dingen baban si Kutamaken ku babondu menahang kap. Matius 11 ayat 28 seh 30. Sipuji Tuhan erkiteken padan si mbaru iberekenNa man banta alu ngendeken KEE nomor 301 ayat si pemena saja. Perpulungen kundul. Gundari seh kita i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Kata Dibata bagin si pemena si oge kita ibuat i bas Masmur 22 ayat 23 seh 27, iogeken secara responsoria. Masmur 22 ayat 23 seh 27, kami kari jenda nari ayat si ganjil, jemaat ayat si genep bage pe ras si terusna. Masmur 22 ayat 23 seh 27, bagenda kata Tuhan. Kai si ibahanndu kumomoken man bangsangku, i bas perpulungen kupuji gelarndu. Pujilah Ia, o kam suruh-suruhen Tuhan, o kam kesusuren Jakup, muliakenlah Ia. Erjimpuhlah i adep-adepenNa, o kam kesusuren Israel. Sebab la ipersilahangNa kalak si tertindih, dingen tetap iperdiatekenNa kiniseranna. Ia labo erpenundal, tapi ialoiNa adi erlebuh man baNa. Kupuji Tuhan i tengah-tengah perpulungen si mbelin, kerna kerina si enggo ibahanNa. I adep-adepen perpulungen si erkemalangen man Tuhan, kupersembahken persembahen si enggo kupadanken baNa. Kalak musil man asa besurna, kalak si ndarami Tuhan, pujilah Ia. Senang iakapna seh rasa lalap. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari sipesikap pusuhta megiken Kata Dibata. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, Bapa si tetap setia i bas padanNa. Bage ka pe Bapa si erkeleng ate nampati kami kerina anak-anakNdu i bas mentasi wari-wari kegeluhen kami, seh i bas wari Minggu si badia enda, Tuhan. Kami kerina ertedeh ate guna reh ndahi Kam i bas peribadahen perminggun. Amin gia si ilakoken i jenda i rumah pertotonNdu bage ka pe kerina kekelengen Tuhan ngikutisa i rumah nari. Pasu-pasundu Tuhan, pebadiaken ingan kami jumpa ras Kam, gelah pusuh kami erburak-burak ketedehen ate megiken katandu wari si sendah. Bage ka pe gelahna media si pakeken kami banci tetap lancar i bas pemenana nari kata Dibata enda isehken, seh pe kari ku bas kebaktin enda ipedulu. Enda me pertoton kami, Tuhan, pake kemahenndu ngerana kerna kata Tuhan. Arah Yesus kami ertoto. Amin. Bapa nande turang ras senina, syalom, mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Ngarap kal kami, kam si i rumah nari ngikutisa pe alu semangat. E bage? Bapa nande turang ras senina, mungkin pernah lit sada pengalamenta, i ja sekali jumpa kita ras sekalak si la erpengidah, tapi banci sikataken tunanetra. Mungkin pernah ka siidah, dua ia ersendalanen, sada ia la banci ngidah, sada nari ituntun temanna, tasa erdalan i bas pinggir-pinggir pertokoan, ntah pe ia paksana mindo-mindo i perempaten dalan. Banci siidah ntah pe siperdiateken, maka kalak si la banci ngidah ndai, ia ku japa pe me ituntun temanna nari. La idahna, tapi labo melawan ia. La idahna pe dalan e, la ia ernungkun-nungkun lalap, "Ku ja nge aku babandu e, teman?" Tapi banci siperdiateken, cara la ia ndai banci ngidah pe, ituntun temanna ia erdalan, tapi ikut ia. Sada lalap katana, sada lalap dalan si ibentasina. Langkah e pe pasti, amin gia sentabi ranan, la banci kalak si la erpengidah ndai ngidah tujun ku ja kin erdalan e. Banci turah i bas ukurta bapa nande turang senina i bas ngidah situasi si bage. Adi ngidah tutus ras patuhna kalak si la erpengidah ndai, nandangi temanna, kai kira-kira si jadi kunci, kai maka banci ia sada dalanna ku japa pe? Pastina kerna kalak si la erpengidah enda ndai tek nandangi temanna, me bage. Tetap ukurna. Labo nge banci temanku enda kari maba cilaka. Perdalinanna enda mehuli sabap enggo lit sada chemistry, saling percaya, saling memperhatikan. Tek alu tuhu-tuhu temanna si la banci erpengidah ndai nandangi teman si menuntun ia. Kai maka enda peseh kami, sabap banci kang iandingken nari. Bisa juga kita mencari korelasi. Bagaimana cara kita beriman kepada Tuhan bagi kalak pentang ndai nandangi temanna. Tek ia, sampatina aku, atena. Banci ka nge bage ka ngari i bas kita tekna nandangi Tuhan Dibata. Kai kin ertina erkiniteken man Tuhan e? Apakah kita betul-betul percaya bahwa tempat kita ernalem, tempat kita bergantung ini adalah Tuhan yang memberikan segala kebaikan, yang memegang teguh janji-Nya? E maka mari sipelajari. Tema ntah pe bahan perenungenta wari si sendah e me iperkiraken Dibata kiniteken kalak si tek, si oge dage Roma 4 ayat 18 seh 25, i jenda nari iban kami sorana. Bagenda kata Dibata man banta. Aminna gia la lit arapen, tapi Abraham tek erkiniteken dingen erpengarapen maka ia jadi bapa melala bangsa. Bagi lit si tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Bagi buena bintang i langit, bage me pagi buena kesusurenndu." Paksa si ndai umur Abraham enggo nandangi 100 tahun. Tapi kinitekenna labo kote aminna gia ietehna maka kulana enggo kerah, janah ndeharana Sarah la banci mupus. La ia sangsi janah kinitekenna nandangi padan si ibereken Dibata e la surut. Kinitekenna erbahanca ia reh gegehna, seh maka ia tetap muji Dibata. Tek ia maka ngasup nge Dibata nehken kai si enggo ipadankenNa. Janah erkiniteken ia tek e Erkite kinitekenna e iperkiraken Dibata jadi dalan guna ngerembakken Abraham kempak dirina. Kata-kata iperkiraken e itulis labo man Abraham saja, tapi pe man banta. Kita pe iperembakken me ras Dibata, adi kita tek man Dibata si enggo mpekeke Jesus Tuhanta i bas si mate nari. IendeskenNa Jesus ku bas kematen erkiteken kesalahen-kesalahenta, jenari ipegeluhNa mulihi gelah kita iperembak ras Ia. Bapa nande turang ras senina, adi sinin surat enda merupaken surat si itulisken Paulus dengan sengaja kepada perpulungen Roma, kerna lit ketedehen Paulus banci min ia ndahi ras ngelai i tengah perpulungen e. E maka sope ia reh berkunjung, ibanna sada surat sapaan, peneguhan, pengajaren kiniteken man Kristus ku tengah-tengah perpulungen Roma. Subuk i bas paksa si e kalak Jahudi ras kalak Junani jadi pembaca pertama. I bas bindu 4 enda adi siperdiateken bapa nande turang ras senina, i jenda Paulus menggambarkan kehidupan orang yang beriman itu dengan contoh seorang Abraham. Pemena ikataken maka Dibata nehken padanNa man kalak si tek man baNa. Paulus memereken contoh kegeluhen Abraham enda sabap isuratken i je, uga Dibata nehken perkuah ateNa man Abraham, nehken padanNa man isi jabu Abraham, si e kerina isehken sekali lagi. Labo isuratken ndai i bas Roma erkiteken hal-hal si deban. Tapi isehken Dibata, Tuhan menyampaikan janji itu bukan karena Abraham membuat kebaikan di hadapan Tuhan, tapi karena Abraham percaya. Abraham labo erban si mehuli, maka banci ia ndatken si e, tapi erkiteken Abraham tuhu-tuhu tek, sungguh-sungguh percaya. Banci ogendu ayat 22 ras 24. Abraham itandai kita sebagai bapa kalak si tek, bapa orang beriman. Sekali nari bukan karena kepatuhan Abraham nandangi undang-undang Dibata, tapi erkiteken erkiniteken ia man Dibata, ernalem ia man Tuhan, maka i bas ia ncikep padan Dibata, em idalankenna bas geluh. Ini sesuatu hal yang bisa kita pelajari kembali. Tek atau percaya ternyata menjadi satu kunci Dibata bukaken dalan guna nehken padanNa man manusia. E maka rusur isungkun man banta me, tek nge kam man Tuhan e? Me bage, yang ditanya kepada kita adalah apakah kita percaya? Labo pernah isungkun man banta bapa nande turang senina, bujur nge kam? Bayak nge kam? Mejile kin rupandu? Labo. Tapi saat kita mengimani Tuhan, yang ditanya adalah, tek kam ntah lang? Geluh i bas erkiniteken enda penting. Sabap em kunci si mbuka dalan Dibata nehken perkuah ate. Memberikan kasih anugerah-Nya kepada kita. Nehi padanNa man manusia. Adi la kita tek, gua pe ban Dibata e, ya, adi la kita tek, me bage. Nggak nyambung. Tapi kalau kita pegang iman kepada Tuhan, percaya, maka i je maka tangkas kita ngidah lias ate Tuhan. Siinget min ndube bicara lit sekalak anak perana berkat atena kuta nari erlajang. Tah enda pe pengalamenta. Berkat sekalak anak perana ku tanah perlajangen, katakenlah ku Kalimantan enda me bage. Banci jadi sada kuta pasti ermeriah ukur. I ja biasana mpeberkat e erbahan acara syukuran, kan begitu? Man-man mbelin. Naruhken ku bandar e pe banci teremen si naruhkenca asangken si man taruhenken. Biasana sope sirang i gerbang keberangkaten, adi naik pesawat kin ia i bas bandara, pasti banci siperdiateken tangis ngandung kerina keluarga pelepas, peberkat anak perana enda ndai. Tapi banci bayangkenndu sada situasi dikune anak perana ndai pe enggo tangis ngandung keluargana pemberkat ia, seh ia ku pintu gerbang keberangkatan, mau diminta tiket oleh petugas, melihat, mengecek tanggal, jadwal, nama, dan sebagainya. Irogohna kantongna, la kepeken lit i je tiket ndai. Ibongkarna tasna tading kepeken i kuta tiket ndai. E maka uga gia meseksekna pe mindo gelahna ipeberkat, me labo me tentu ibereken. La banci. La lit dalan kami peberkat kam, nina mungkin petugas bandara. La banci sikataken, "Ih, enggo kap ndai kami erban pesta perpisahan, meme la kela adi mulih la surong," ningen. "Enggo kami erban man-man ndai, enggo itaruhken jelma si nterem ia, aturna me banci nge tetap berkat," labo lako kepeken. Kita tidak punya cerita lain, kalau memang tiketnya tidak ada, tidak terbuka jalannya, la mungkin anak perana ndai berkat ku Kalimantan. Mau tidak mau rombongan yang mengantar si enggo tangis ngandung ndai me surung mulih, la surung berkat, me bage. Bage me kita kalak Kristen, bapa nande turang senina. Labo banci sialoken perkuah ate Dibata, adi la kita tek. Adi la sibaba tiketna, adi la sitagang kuncina. Tapi kalau kita percaya, kita dibukakan jalan untuk melihat bagaimana kasih karunia Tuhan ini. Karena labo kal kita ngasup mengandalkan gegehta jine. Memakai kacamata kita untuk melihat bagaimana Tuhan mengasihiku, lang. Perkuah ate Dibata, lias ate Dibata e, banci gejap i bas pusuhta, adi tek kita man Tuhan. Em jadi dalan. Gelahna la sia-sia siakap kai si enggo isehken Dibata man banta. Perdiatekenndu bicara kam tek man Tuhan. Tambah-tambah kiniteken tiap wari. Pasti semakin ada sukacita melihat kebaikan Tuhan. Bagi minem tambar nge erkiniteken e. Uga gia mergana tambar e, uga gia jagauna dokter si mereken resepna, uga gia lalan macam meragamna tambar e. Adi la kam tek minemsa la banci kam malem. Tuhu la banci malem. Sabap la tek, mis i je la tergejapna nambar. E maka kekelengen Tuhan, adi ikataken i bas temanta sekalenda, iperkiraken Dibata kiniteken kalak si tek. E maka harus kita menjaga iman kita, tek nina ndai e, tidak boleh setengah-setengah. La banci kita bagi panas-panas tai ayam. Ya, sebentar membara, percaya, tapi sebentar langsung redup, bahkan tidak lagi ada. E maka, marilah, kai si enggo isuanken i bas kinitekenta harus erbuah kiniteken. Si peduaken tentuna kita erlajar uga nge arusna kegeluhen kalak si tek e. Kalau tadi percaya itu sudah dijaga, lalu bagaimana selanjutnya? Role model yang dibuat oleh Paulus kepada jemaat Roma adalah Abraham, bapa orang percaya. Seperti apa kin iman atau kiniteken Abraham e? Abraham sekalak si ernalem man Dibata i bas kerendahan hatinya yang sungguh. Labo lit motivasi si deban karena dia betul-betul bergantung sepenuhnya kepada Tuhan dan banci sisaksiken i bas kisah perdalinen Abraham. Man perpulungen Roma ipersingeti si. Gelah kai? Gelah perpulungen ngusih kegeluhen kalak si erkiniteken bagi Abraham. Riwayat Abraham itu juga dikenal sama jemaat Roma, walaupun mereka multi etnis, multikultural, di sana ada pembaruan atau pencampuran sosial masyarakat yang berlatar belakang Yahudi dan Yunani. Di sana mereka bersama-sama pernah mendengar dan mengenal siapa Abraham dan cerita tentang iman yang tidak lagi asing. Sehingga pada saat pembaca itu melihat apa yang disampaikan oleh Paulus, connect dia. Oh iya, iman Abraham. Seperti apa yang harus kulakukan? Salah sadana ndai pergegeh si ibereken Paulus nandangi perpulungen Roma, Kerna paksa kesusahen si nialami perpulungen Roma i bas ncikep kinitekenna, ncikep padan Dibata, maka ibahan iman seorang Abraham. Kenapa? Karena pada saat itu pun kita boleh flashback ke cerita Abraham, bagaimana dia juga sebenarnya sedang menderita. Walaupun mungkin lit kebayaken si paksana itadingkenna i tanah Ur, rumah bapana, rumah sanak saudarana, ia meninggalkan itu semua pun kan penderitaan. Dia harus memegang teguh, meninggalkan itu dan berjalan bersama Tuhan. Adi la ia nteguh i je, la lit kerendahan hatinya, dia tidak akan bisa menunjukkan sikap ernalem man Tuhan. E maka, i bas situasi e, ayat 18 ndai, amin gia, ya, la lit tempa arapen, ya, karena situasi seorang Abraham juga mengalami perbeben. Tapi i je kinitekenna paguh. Pergumulen si mbelin salah sadana i bas kiniteken Abraham, e me i bas ia enggo umurna 100 tahun, daging kulana enggo kerah, ini menggambarkan sebuah keterbatasan fisik. Ndeharana pe la banci mupus paksa si e, padahal ada janji Tuhan, ayat 13, mereken doni enda man Abraham ras kesusurenna. Banci kari kesusuren e bagi buena bintang-bintang, bagi buena pasir i pantai. Tapi uga nge dalanna adi ia pe enggo metua, ndeharana la banci mupus. Ini pergumulan besar. Tapi melihat iman Abraham, kita mau belajar hari ini. Tek ia amin la mungkin bagi ukur ras situasi si niadapina. Mena-mena mustahil e, ia tetap tek janah ernalem. Siidah memang enda luar biasa cara pandang iman Abraham. Kinitekenna labo kote, icatatken ndai i bas ayat 19. La ia sangsi, la surut kinitekenna nandangi padan Dibata i bas ayat 20. Malah reh gegehna, bertambah kuat, semakin erat, semakin kencang, semakin tetap bergantung penuh, ernalem tuhu-tuhu. Banci kita bayangken, ya. Adi lit ndai batang, batang kai lah ningen je, ya, misalna pokok rambutan atau rimau, ya, banci sibayangken. Nandang-nandangi penggel me batang e ku dahan e. Tapi bage me, kenca lit buah si erlalana, nandangi dabuh, nandangi penggel, tapi bage me iiket ka, ipepaguhi ka, iban ka penyanggana. Bage me kira-kira gambaren, maka di tengah pergumulan seorang Abraham, kiniteken malah mabai ia erteguhna man Dibata, ncikep padan Dibata. Nah, em si jadi pelajarenta wari si sendah, bapa nande turang senina. Kiniteken ras kegeluhen ernalem, labo turah bas kegeluhen Abraham, paksa ia enggo ndatken kai pe si padanken Dibata. Tapi mari si inin, mulai Dibata ndilo Abraham seh paksana ia pe harus merasakan bagaimana pergumulan dalam janjinya Tuhan sendiri. Di situ terlihat paksa ia idilo Ur nari guna berkat ku tanah perpadanen, umurna 75 tahun. Secara logika, orang yang sudah tua disuruh pindah ke tempat yang dia tidak mengerti apa yang akan dia hadapi nanti. Padahal di Ur, dia boleh dibilang dalam tanda kutip orang yang berkecukupan, tapi kata Tuhan pergi, ia pergi. Kenapa? Kok agak-agak aneh gitu ya. Tapi karena ernalem ia man Dibata. Ada rasa percaya dan bergantung penuh kepada Tuhan. Labo ia bergantung ku erta-erta, labo ia bergantung ku bas kebersamaan ras keluarga, labo ia bergantung ku bas sura-surana jine, tapi dia bergantung kepada Tuhan. Apa respon iman kita saat kita mendengar firman hari ini? Tek, janah ernalem man Dibata. Lalu pertanyaan bagi kita hari ini, uga nge kita nggeluhken kegeluhen kinitekenta, bapa nande turang senina? Pastinya kita belajar. Teklah, maka Dibata la pernah nundalken padanNa. Tuhan itu tidak pernah ingkar janji. Tuhan itu setia. E maka, Sara ketetapan dan waktu yang Tuhan sampaikan bagi kita itu yang berbeda-beda. Lang padanna tetap man bang. Caranya yang berbeda. Caranya masing-masing orang itu spesial. E maka, inin Abraham, cara Tuhan menyampaikan maksudnya padanna kena rehen sekalak kesusuren si kari banci nguasai doni enda nina Dibata. Ku tengah jabu Abraham sampai pada sekitar umur 100 tahun pun dia kira-kira masih bergumul untuk janji Tuhan. Tapi betul-betul dinyatakan. La i bas kiningudanna, la i bas padan kesusuren e kondisina banci teralokenna, tapi i bas hal-hal si mustahil, di situ Tuhan menyatakan janji yang akan ditepati. I bas kitab Jesaya ikataken, "Labo kurang gedang tanku nampati kam, labo kurang pemegiku megi penderkuhndu," nina. "Tapi ban dosa-dosandu me teralang man bangku, keleng ate e guna kusehken man bandu." Ula kari kita pe bapa nande turang senina. Idapeti Dibata kinitekenta e, suam-suam kuku denga. Maka teralang keleng atena e. Padan si atena isehkenna man banta, adi la kita tek bagi kata kami ndai, terhalang. Siapa yang menghalangi? Bukan karena Tuhan ingkar janji, tapi kadang-kadang kita memilih untuk tidak percaya. E maka mari, senang susah kita percaya kepada janji Tuhan. Kuga pe pengalaman kinitekenta mungkin berbeda, mungkin ada persamaan dan kemiripannya, tapi marilah kita masing-masing menguatkan lagi percaya kita kepada Tuhan. La lit si mustahil i bas Dibata. Kai si enggo iberekenna, ipadanken, kai si enggo ipadankenna, iberekenna pasti. Nah, sekarang tinggal kita mau menunggu cara dan waktu Tuhan. Adi lit kita si seh wari si sendah, langa ngaloken kai si niarapken kita. Ibaba em i bas pertotonta erpengarapen man Tuhan. Kam anak permata, kam Moria Mamre kekelengen kami, kam para orang tua kami. Adi lenga seh kai si padanken Dibata e iakapndu, timailah alu tek. Nehenlah uga cara Dibata pagi nehken jabapenna. Sue ras rancangenna si terulin akapna man bandu, i bas cara ras waktu si labo isangka-sangka. Tapi mari kita si pemena erlajar, sikep padan Dibata e i bas kinitekenta. Sabap labo si lit si metahat bas Dibata. Si peduaken, kita mau merespon firman hari ini. Selain kita mau percaya pada janji Tuhan yang tak pernah diingkari, yang kedua adalah erbuahken kinitekenta e i bas sikap ernalem. Ernalem e bergantung penuh, ya, berserah. Adi siidah Abraham ia iperhitungkan Dibata, labo kerna pangkatna, labo kerna kinibayakenna, labo kerna ia enggo ndalanken undang-undang Tuhan, tapi kai nina ndai, ia ernalem, ia bergantung, ya, gegeh isikapken Dibata guna njagai kiniteken e, geluh ernalem man bana. La terjeng babahta ngenca. E maka kekelengen Tuhan, khususna masa-masa sulit bagenda rupana, i ja kita erlajar guna melihat lagi dengan cara pandang baru ke perjalanan hidup kita, dengan adaptasi-adaptasi, pembatasan-pembatasan, ena caranta tetap ernalem man bana. Kalau bukan karena Tuhan, kita tidak mampu menjalani. E maka, marilah siidah kita harus mperembakken diri man Dibata. Sabap nggeluh ernalem e labo ertina kai pe si junguti bage kira-kira. La bagi ukur jungut-jungut kita. La seh sura-suranta merawa kita. Adi dekahen kapndu bagena, me labo nge e tanda ernalem man Dibata. Tapi bagaimana ernalem man Dibata? Bukan juga pasrah, "Ini aku, Tuhan." Tapi mau melakukan tanda kita berserah pada Tuhan. Lit dahinta si dahiken alu tutus. Lit pelayanenta si dahiken alu tutus ras kiniteruken ukur. Lit tugas-tugasta erajar kita gua erbahan si mehuli i bas e. Man anak-anak kami si sekolah, man anak-anak kami si kuliah erdahin, tutusi, ya, sungguh-sungguh belajar. Supaya dengan itu Tuhan menunjukkan kasih setia-Nya karena kita mau bergantung pada Dia. Banci pe kari sibentasi kerna Dibata. E maka PR ka man banta i bas situasi bagenda, kita mau membawa isi jabunta, jabu si ertoto, bersekutu ras setia ngoge kata Dibata. Tanda kita bergantung pada Tuhan. Ula kari la man ngenca kita mbiar, me bage. Kalau udah nggak makan tiga kali sehari itu udah susah. Tapi adi la ertoto, labo kaden pe ninta, bage kira-kira. Tapi marilah kita mau membalikkan pola pikir kita, bahwa dalam hidup yang berserah kepada Tuhan, kita betul-betul rindu diisi oleh firman-Nya. Berdoa bersama, dikuatkan bersama, bergantung penuh kepada Tuhan atas apa yang akan kita kerjakan. Lebih dulu kita serahkan kepada Tuhan. Ulihna pe kari siserahken ka man Dibata. Ertina ada ucapan syukur. Gelah lang kita ndekah jungut-jungut. Oh, corona, corona ninta terus. La kai pe sidahiken. Bagem ia kira-kira. Tapi mari kita ernalem akan membuahkan kinigenggengen ngalaken erbage paksa. Kita kuat, kita tetap siap. Ya, gelah kai pe la kita erbahanca monce-once kiniteken. Malah seperti Abraham tadi, bisa terikat semakin kuat bergantung pada kehendak Tuhan. Masmur pujin sioge kita ndai ncidahken, uga pemasmur pe ngendeken pujin man Dibata, kerna la pernah ipersilahang Tuhan kalak si tertindih, dingen tetap iperdiateken kiniseran kalak si tetap tek man Tuhan. Bage kam me kita. Tuhan itu bukan tidak melihat penderitaan kita, sehingga Dia masih memperkenankan adanya pandemi. Tapi Dia juga ingin kita tetap setia, ernalem, bergantung kepada Tuhan dalam setiap masa-masa hidup kita, senang tapi susah. E maka, bapa nande turang senina, Minggu Pasion si peteluken. Ada tujuh Minggu Pasion dan ini sudah tiga yang kita jalani. Kita akan menunggu untuk memperingati kembali bagaimana Tuhan datang bagi kita. E maka Reminiscere, ingetlah min perkuah atendu, o Jahwe. I jem kita tek maka Dibata tetap mereken perkuah atena man banta. Siaminken e, bapa nande turang senina. Tergejap min bas kita. Gelahna kita ngusih kata Dibata. Janjina padanna la mobah man banta. Karena Tuhan itu adalah Tuhan yang memberikan lias atena, Ia Dibata si seri seh rasa lalap. Kita nge si ula min monce-once, ula kari sungsungen kita. Sekalenda tek, sekalenda ernalem, pagi langka. 2 minggu nari lit perbebenta tek ka kita tempa. Kenca enggo seh sura-sura langka, ula ka kita bage. Tapi marilah kita melihat bahwa kepada orang yang percaya dan bergantung kepada Tuhan, em iperkiraken Dibata kiniteken si bage. Iperkiraken e ertina, i jem kita dihitung Tuhan ataupun dilihat Tuhan sebagai seseorang yang tidak dipandang sebelah mata oleh Tuhan, bahwa kita berharga dalam iman kita kepada-Nya. Jadi, iperkiraken Dibata kiniteken kalak si tek ningen. Labo pernah sia-sia kam tek man Tuhan. Bage me kira-kira. Tuhan menganggap kita berharga dan Dia akan memberikan janji-Nya kepada orang yang percaya. Adi tutus ateta bapa nande turang senina. La gia ntabeh nanamna er-PA online, PJJ online, sekolah online, erdahin online, erminggu online, la mesukah. Mbue tantangenna. Tapi bicara tutus ateta, tek kita, megenggeng kita, ernalem man baNa, maka labo lit si sia-sia. Iperhitungken Dibata kerina, sabap ateNa pe kita meherga dingen banci bentasisa sue bagi peraten Dibata. Selamat bergumul di dalam janji Tuhan bagi hidup kita. Kerna tek kita kerina isehken Dibata alu caraNa yang spesial. Amin. Ertoto kita. Tetap ipuji kami Kam, Tuhan. Bapa si enggo nehken padan man anak-anakNdu si tek. I jenda kami bergumul, Tuhan, i bas erbage-bage pengalamen erkiniteken man baNdu. Wari si sendah pe tangkas kataNdu, ngajari kami alu pengalamen erkiniteken sekalak Abraham, si idilo Tuhan, janah ialokenna pe pendilo e i bas kinitekenna ras kegeluhen si ernalem tuhu-tuhu man baNdu. E maka Tuhan, kami pe ertedeh ate, gelah kami jadi anak-anak Dibata si tek, tutus dingen ernalem, janah kami megenggeng i bas erbage-bage paksa-paksa geluh kami. Labo lit gegeh kami, Tuhan, kuasaNdulah ringan ras erdahin, nampati kerina anak-anak Tuhan i japa pe ringan. Gelah kami tuhu-tuhu ngenanami minggu-minggu Pasion enda alu perenungen-perenungen erkiniteken man baNdu saja. Sabap arah Yesus kami ertoto, kami erpengendes. Amin. Bapa nande turang senina, enggo sibegi kata Dibata, mari tedis kita. Sibelasken dage pengakun kiniteken raduken kerina kalak si tek, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, kerna lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul. Marilah dage kita ersikap pusuhta i bas nehken persembahen. Roma 12 ayat 1, bage nina Dibata, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung siendesken kari persembahenta, radu ras dage kita rende, Kitab Ende-enden 343 bait si pemena. Mari dage sipebulat ukurta i bas pertoton kerna persembahen bage ka pe syafaatta. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kami enggo banci nggejapken lias atendu, perkuah atendu si mbelin, i ja kami banci denga radu ras megiken Kata Dibata i bas erbage-bage ingan, media, guna tetap kami pe ngerembakken diri ras Kam. Tanda riah ukur pengataken bujur, iendesken kami persembahen, kari ipepulung i tengah-tengah gerejandu enda. Pasu-pasu gelah kami mereken alu ukur meriah, bage ka pe kai si pepulung enda banci ikelola alu mehuli guna pebelangken Berita Si Meriah arah pelayanan-pelayanan si lakoken GBKP Runggun Balikpapan enda. Tuhan, Kam ka pe tetap si masu-masu perdalinen semangat i bas kami ngelai ras radu ras ielai i tengah-tengah Runggun Balikpapan enda. Gelahna kerina kebaktin PJJ, PA kategorial si amin gia lenga banci idalanken kami alu pulung ras-ras, tapi e la nguraki riah ukur ras ketutusen kami, Tuhan. Pasu-pasu kerina anak-anakndu si tetap setia mereken dirina ngikutken Kata Dibata si ipelajari kami ras-ras i bas PJJ ras PPA-PA. Nandangi anakndu Mamre, khususna Tuhan, tuktuk pusuh peratenna, gelah meriah ukurna pulung, Moria-moria kekelengen kami, gelah ia pe jadi nande si tetap erlajar kerna Kata Dibata alu setia. Anak-anak kami Permata, gelah ia pe tetap banci ncidahken ketedehen atena i bas kiningudan si ipakeken alu takut nandangi Tuhan, mbiar erkemalangen nandangi Tuhan. E maka la atena tadingkenna Kata Dibata. Bage pe man anak-anak kami si kitik denga, KAKR, gelah ia pe semangat Tuhan. I bas masa-masa ia pe harus berjuang sekolah online, kegiatan online, e pe la kami erngadi-ngadi, mindo man Tuhan kengasupen, ketutusen, ia tetap ermeriah ukur ndalani kerinana. Bage pe nandangi serayan-serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, nora, naras, gelahna malem ate kami tetap Tuhan ndalanken tugas pelayanan kami. Ras kerina teman-teman sepelayanan si debanna pe, gelah tuhu-tuhu gerejandu GBKP Balikpapan enda banci tetap ersinalsal i tengah paksa-paksa susah enda. Gelah banci jadi dalan pepaler pasu-pasu si enggo ititipken Dibata man kami, pribadi lepas pribadi i tengah kebersamaan kami runggun enda. Bage pe Tuhan nandangi kerina rencana-rencana si deban, khususna kami ertoto bas teman-teman kami si bergumul guna ngelitken rumah pertoton i daerah Pontianak, i ja Tuhan, piga-piga minggu enda enggo pepulung kami persembahen satu hati untuk GBKP Ngabang Sei Asam. Tuhan kang pe si masu-masu, gelah kerina dana si terpepulung enda tuhu-tuhu nampati kekelengen kami, ngelitken rumah ia jumpa ras Dibata. Labo lit si kurang i bas Tuhan. E maka tanda meriah ukur kami, kami pe tetap mediate nandangi pertumbuhan kiniteken ras gereja Tuhan i japa pe ringan. Bage pe kami ertoto kerna pergumulen-pergumulen kami secara pribadi, si sakit, si la tersurat gelarna jenda pe Tuhan, tapi kami tetap nginget ia sada persada. Senina turang kami, orang tua kami, khususna pemulihen Nande Nova beru Ginting, ras pe kekelengen kami si deban, si sangana kote kulana, tanNdu si melias Tuhan ngangkatken sakit penakitna, pegegehi, gelah lampas sehat, ras tetap paguh kinitekenna erpengarapen man Tuhan. Bage pe tetap kami notoken kerina perpulungen si muat bagin guna mereken persembahen perpuluhen ras pe pengataken bujur, keluarga Bapa Joviel Sembiring, ras pe keluarga ras sektor Golgota si la tersurat gelarna, gelahna kai si isehkenna man baNdu enda Tuhan, Kam ersimulih man bana, mereken riah ukur, gelah ia ndalani kegeluhen alu tetap ukur. Bage pe Tuhan, keriahen si begi kami i bas ulang tahun kekelengen kami Bapa Jordi Tarigan, permata kami Wilmen Febri Ginting, kekelengen kami Nande Egi beru Perangin-angin, ras ulang tahun perjabun keluarga Naras Bapa Eban Tarigan. La malem ate kami Tuhan ngaloken pasu-pasu perpanjangan umur ras perdalinen perjabun enda, adi la kami muji Kam Tuhan, i bas gedang-gedang kegeluhen ras jabu kami. E maka Tuhan, pasu-pasundu kerina kekelengen kami enda, sehat mejuah-juah, cikepna tetap padan Dibata, dalanken si ngena atendu, segedang geluh ras pe jabuna. Bagenda pertoton kami Tuhan, janah la pernah kami erngadi-ngadi notoken kondisi kegeluhen kami tengah pandemi enda. I ja ibegi kami piga-piga kalak si enggo iperluken kal prioritas ndatken vaksin, e pe Tuhan gelahna erdalan mehuli. Kami pe alu saber nimai waktuna si enggo sikapken Dibata arah tan pemerentah si ngaturkenca. E maka Tuhan, gelahna enda pe labo jadi dalan kami banci geluhken ka kegeluhen kami rate-ate, tapi arah kami nimai cara Dibata mereken dalan man kami, guna saling tetap saling menjaga, sikeleng-kelengen, saling notoken ras mpeteguhi sada ras si debanna. Gelahna enda pe jadi dalan kami ngidah perkuah ate Tuhan. E maka megegeh kami kerina i bas kiniteken kami nimai padan Dibata guna nehken si mehuli i bas geluh kami. Enda kami Tuhan, kami tek dingen ernalem man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari dage sibelasken perpadanenta man Dibata, asa bancina tedis kita. Alu responsoria. Dibata kap kebujuren si tetap. Ia tetap setia i bas padan si enggo ibelaskenNa. Kucikep padanNdu, Tuhan, i bas kerina ketibal geluhku, o Tuhan. Dibata labo nadingken kam i bas perbebenndu. Ia tetap nampati kam alu kebujuren ras perkuah ateNa si tetap. Tetaplah ernalem man baNa. Ateku ernalem man Tuhan saja segedang-gedang geluhku. Mari dage sipeteguhi perpadanenta, rende kita. Kitab Ende-enden 199, Senang Gundari Geluhku. Mari kita ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, berkatlah dingen tetaplah inget kebujuren ras perkuah ate Dibata. Alokenlah pasu-pasuna si jadi gegeh man bandu. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Salom njuah-juah. Selamat wari Minggu man banta kita kerina. Kami pe jemaat, kami pe serayan Tuhan ngataken bujur man kam, si enggo banci hadir i bas rumah pertoton enda bage si kebaktian i rumah nari. Jadi untuk minggu depan kita bulan Maret, tanggal 7 Maret, kita enggo banci kari pulung i rumah pertoton enda, memang dengan kapasitas, ya, 50 kalak banci kita reh. Maka untuk kam si ibadah i rumah, man kam turang senina kami, banci kita minggu depan enggo banci kita pulung dengan catatan mengikuti protokol kesehatan. Bage pe untuk kolekteta untuk minggu enda, lit dua kantong, lit dua kolekte, si pemena untuk kas runggun, si peduaken untuk satu hati. Bage pe untuk kita si jenda, banci enda kari mulih kari kita keluar dari gereja, enda lit kotak, banci kari je sitama kolekteta. Jadi untuk sekarang nari, selamat wari Minggu, Dibata si masu-masu kita. Salam sehat. Bujur.